Jualan warung makan kaki lima. Ayo lempar bolanya Yuka. Tangkap ya Nenek. Astaga, tuh anak bebek naik sepeda kok kebut-kebutan. Jatuh rasain loh ya Tar. Udah Jeng, sabar Jeng, sabar. Jodoh belum. Hihihi, hiya! Awas Lee! Astaga, ayo kita tolongin Nenek. Iya Yuka, ayo. Aduh. Oh, kamu nggak apa-apa. Kamu ini gimana sih Nenek? Main bola kok di jalanan? Loh, kok jadi aku? Ya kamu dong. Naik motor kok ugal-ugalan. Aduh, udah kalian ini malah ribut nih. Tolongin besti kita dulu. Kakiku terkilir. Apa? Terkilir? Berarti aku nggak bisa jualan dong. Ya udah, gini aja, kita teleponin ambulans dulu. Terus ganti kita yang jaga warungnya Ao. Gimana? Oke deh, aku telepon dulu. Dokter Mel, luncurkan ambulansmu. Siap. Ya ampun, kasihan bingit ya Ao. Baru buka warung, udah kena musibah dari kita. Iya, ini semua salah kita. Ya udah yuk, kita beresin sekarang. Bentar, emang ini warung makan apa? Tuh lihat, warung makan DIY Magic Food. Kalau dimasak pakai air dingin, warnanya bisa berubah jadi matang. Caranya, kita harus memasukkan air dingin ke dalam laci kompornya ini. Kita tatain lauknya dulu ya. Ada paprika, ikan, jagung, telur, kentang goreng, dan tempatnya. Ada daging mentah warna pink. Oke Besti, menu ikan segar sudah masuk di sini. Aku bagian tempelin stiker peralatan masaknya ya. Kita harus pasangin semua stikernya biar warungnya Ao kelihatan lebih estetik gitu. Tempelin stiker di botol saus tomat dan di sisi kompor. Bagian sisi laci kompornya juga ya. Tempelin di peralatan masak, spatula, pisau, dan garpu. Oke, sudah. Oh iya, pasangin di botol garam dan tempat french fries juga. Sip, sudah komplit bos. Piring putih aku taruh di atas meja ya, bersama garpu dan pisaunya. Buat wadah tiris ini dan spatulanya aku taruh di sebelah sini. Terakhir, siapkan tikar buat pelanggan kita yang mau makan di sini. Yeay, semuanya sudah siap. Ayo kita mulai jualan sekarang. Dijual. Makan enak tinggal bayar aja. Gak perlu capek-capek masak di rumah. Grand opening warung. Harga kaki 5, rasa bintang 5. Yang belum sarapan boleh bungkus atau makan di tempat. Kok masih belum ada yang beli sih? Mungkin kita harus pakai ini nih. Hah? Kamu dapat itu dari mana Yuka? Dari toa masjid. Ayo Besti, mampir ke warung kami karena makanan di sini bikin duit tetap happy. Hai semuanya. Hai Jenny. Di sini ada menu makanan apa aja? Oh, banyak bingit, Say. Ada daging, jagung, telur ceplok, ikan, paprika, dan kentang goyang. Aku mau menu jagung sama daging ya. Siap Jenny, kami buatin dulu ya. Mari, silakan duduk. Iya, terima kasih. Oke Besti, sebelum masak, pastikan baterai kompor sudah terisi.
Jangan lupa, lacinya kita isi dengan air dingin. Tinggal nyalain deh kompornya. Wah, airnya keluar ke atas. Oke, kita masukin daging dan jagungnya biar cepet matang. Dan langsung tambahkan es batu di kompornya. Hihi. Oh iya Besti, di sini ada beberapa tombol loh. Kalau ditekan, lampunya bisa menyala gitu. Oke, kita balik dagingnya. Yah, masih belum matang. Daripada kelamaan, langsung gosok-gosok aja ya di semua lauknya. Hihi, udah matang semua. Kita tiriskan dulu dan jangan lupa matikan kompornya. Ini ya, lauknya sudah matang. Wah, baunya menggoda sekali. Kamu unik banget ya, Jen. Mulutnya kecil, tapi makan cepat habis. Hihi, iya dong. Makan itu masuk mulut, langsung dikunyah dan telan. Gak boleh lama-lama disimpan di mulut. Oke, berapa semua? Murah aja, cuman 15.000. Ini uangnya. Kamsahamnida Jenny. Kuencana ya. Aku lanjut konser dulu. Bye. Wah, speaker toa kamu beneran manjur Yuka. Mana aku pinjam? Nih, ambil. Sayang peyut. Peyutnya kosong, ya langsung diisi dong. Mari silakan. Halo, aku mau sarapan. Di sini ada lauk apa? Di sini ada menu telur ceplok, ikan, kentang goreng, dan paprika. Oh, oke. Aku mau telur sama paprika ya. Siap, ditunggu Besti. Oke, kita masukin telur dan paprikanya. Seperti biasa, kita gosok-gosok kayak tadi. Ternyata yang telur gak bisa berubah warna. Cuman paprikanya aja Besti. Oke deh, telurnya kita kasih garam ya, biar rasanya ada asin-asinnya gitu. Oke, sudah matang. Kita tiriskan. Ini ya, silakan dimakan. Oh terima kasih banyak. Sama-sama. Alhamdulillah ya guys, dagangannya Ao laris manis. Iya, ini semua berkat toa ajaib ini. Hehehe. Jadi semuanya berapa guys? Oh, murah aja, cuman 10.000. Ini uangnya. Oh makasih Besti. Sama-sama. Aku pamit dulu ya. Bye. Bye. Selamat datang Bu. Mau pesan makan apa? Waduh, ibu-ibu ini kan yang tadi kena cipratan motorku. Guys, gawat. Pelanggan yang ini jualin dulu ya. Soalnya ibu ini yang kecipratan motor ninjaku tadi. Apa? Ya udah, cepetan sana kamu sembunyi. Aku mau pesan ikan ya Bebek. Cepetan buatin sekarang Wek. Oh iya Bebek. Ibu, siap, kami masakin dulu ya. Kita matengin secara instan dulu pakai es batu andalan. Hihi. Nah, gini baru satset. Kasih garam dulu biar rasanya mantulitos. Ini ya Bu, silakan dimakan. Kok kayak gak asing sama bocil itu ya Wek? Pusing. Oke, jadi ikannya berapa nih Wek? 5.000 aja. Ini ya Wek. Terima kasih Bu. Jumpa lagi ya para bebek. Bye. Sweet, udah nggak ada bebeknya. Aman. Wah, menunya tinggal kentang aja nih. Aku goreng nggak apa ya? Jangan Lili, itu kan stok makanan punya Ao. Ntar dia rugi gimana? Iya, tapi dari tadi kan kita udah dapat komisi banyak. Adeh, ya udah Yuka, terserah dia aja. Yeay, makasih Besti. Oke, sip, matang. Kasih saus tomat dan langsung makan.
Ya udah Nenek, yuk kita hitung hasil jualannya Ao. Iya yuk Kak, hayo. Berapakah totalnya? 10.000 dua, 5.000 dua. Alhamdulillah dapat 30.000. Alhamdulillah. Hai teman-teman. Wah, semuanya sudah habis. Hah? Ao, kakimu sudah sembuh. Alhamdulillah, sudah Yuka. Oh iya Ao, ini hasil upah dari warung makanmu. Wah, terima kasih banyak ya. Kalian memanglah sahabat terbaikku. Sama-sama Ao. Uang 30.000 ini aku kasih ke kalian semua aja deh. Jadi kalian masing-masing dapat 10 ribuan. Wah, terima kasih banyak ya Ao. Iya, terima kasih, terima kasih. Terima gaji Ao. Ya udah, kalau gitu kami pamit pulang dulu ya. Bye.